So we're reading Chaitanya Bhagavat, Madhya Lila, chapter 9, and we're on 197. จากหนังสือเจตญาบากวัตนะคะมัดยลีลาบทที่9สโลกที่197 And this is where Lord Chaitanya, he was showing his 24 hours, different incarnations and everything. And he was telling all the devotees about the past life even, or how he helped them in this life, but long before that he'd actually appeared. อันนี้ก็เป็นในส่วนที่พระองค์เจ้าเจตญาเนี่ยจะบอกกับสาวกว่าพระองค์เนี่ยทรงช่วยพวกเขาในเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีตอย่างไรบ้าง And then he called for Sridhar. Sridhar is a very simple devotee. And the banana. และท่านก็เรียกสรีดาร์มาสรีดาร์เนี่ยเป็นสาวกที่เรียบง่ายมาก And if you're just selling, banana tree parts, it's not a very big business in Bengal. There's banana trees everywhere. ๆสรีดาร์เนี่ยท่านทำธุรกิจการขายกล้วยเกี่ยวกับใบกล้วยผลิตภัณฑ์ของกล้วยต่างๆซึ่งความจริงต้นกล้วยในเบงกอลเนี่ยหาได้ง่ายมากมันก็เลยถือว่าไม่ได้เป็นธุรกิจที่ใหญ่โตอะไร So he's very, very poor, but still he would give half his income. He would worship Ganga every day with artik. แต่ถึงกระนั้นเนี่ยถึงแม้ว่ารายได้เขาไม่ได้มีมากขนาดนั้นแต่อะไรก็แล้วแต่ที่เขาขายได้เนี่ยเขาจะให้ครึ่งหนึ่งจากรายได้ของเขาเนี่ยไปในการบูชาพระแม่คงคา So the devotees were surprised. Why is he calling him? แล้วสาวกก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมถึงเรียกเขามานะ But he was chanting all the time, and Lord Chaitanya loved him very much. เพราะว่าสาวกท่านนี้เนี่ยคือสวดมนต์อยู่ตลอดเลยพระองค์เจ้าเนี่ยทรงทราบถึงข้อนี้ So he said, Sridhar, offer prayers to me. And Sridhar said, Oh Lord, I'm most foolish. แล้วตอนนี้เนี่ยก็เป็นตอนที่พระองค์เจ้าเจตญาบอกว่าสรีดาเธอมาถวายความเคารพต่อฉันสิสนิสรีดาก็ตอบว่าโอ้พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าเนี่ยเป็นบุคคลที่โง่เขลาที่สุดเลย Now all this can really show us how Krishna is a person. These are very personal exchanges he's having with Sridhar. ตรงนี้เราสามารถเห็นได้คริชนาเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงมีการทรงมีความแลกเปลี่ยนกับสาวกแต่ละคนของพระองค์เป็นการส่วนตัว Even though Lord Chaitanya has taken the position of, the Lord, he's actually being very friendly. พระองค์เจ้าเจตญาเนี่ยถึงแม้พระองค์เนี่ยจะทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าก็แล้วแต่พระองค์เนี่ยก็ทรงมีความเป็นมิตรมาก So he says, I have no ability to offer any prayers. Your words alone are prayers for me. ข้าพเจ้าเนี่ยไม่มีความสามารถในการที่จะถวายบทมนต์อะไรให้กับพระองค์หรอกแต่ว่าการที่ข้าพเจ้าได้พูดกับพระองค์เนี่ยอันนั้นเนี่ยมันถือว่าเป็นบทมนต์สำหรับข้าพเจ้าแล้ว But by the order of the Lord, Saraswati, the mother of the universe, appeared on the Sridhar's tongue, and Sridhar began to offer prayers. หลังจากเช่นนั้นเนี่ยด้วยคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้านะทำให้พระแม่สรสวตีเนี่ยปรากฏบนลิ้นของสรีดาและท่านก็เริ่มถวายบทมนต์ So in the Ram Lila with that Mantara, when she was telling Kaikeyi, that if Ram becomes a king, then the mother of Ram is going to mistreat her, and Ram will mistreat her son. And she didn't believe it. She was saying, no, because she loved Ram. อันนี้เป็นเหตุการณ์เดียวกันกับตอนที่เกิดที่นางคนรับใช้ที่ชื่อมันทราที่พยายามจะเปลี่ยนแปลงจิตใจของแม่เลี้ยงเกยตอนแรกบอกว่าเธอรู้ไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าพระรามขึ้นครองราชย์เนี่ยมันจะทำให้ลูกชายเธอเนี่ยไม่ได้อะไรเลย
ตอนแรกเนี่ยนางเกยก็จะบอกว่าไม่ฉันไม่คิดแบบนั้นเพราะฉันรักพระราม But then, because it's a Leela, Saraswati came on her tongue, and then she spoke so convincingly that Kaikeyi got completely bewildered. แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยพระนางสรสติเนี่ยก็ปรากฏบนลิ้นของเกยบนลิ้นของมันทรา แล้วก็พูดกับเกยจนสามารถเน้าโน้มจิตใจของเกยได้ And that Digvijay Pandit, normally Saraswati would speak through him, so nobody could defeat him. เหมือนกันกับดิกวิจัยปันดิตเนี่ยซึ่งความจริงเนี่ยไม่มีใครที่จะต่อสู้กับเขาได้ ในการพูดเกี่ยวกับปรัชญา But when he tried to defeat Lord Chaitanya, then Saraswati couldn't help him. แต่ว่าตอนที่เขาเนี่ยพยายามที่จะเอาชนะพระองค์เจ้าเจตญาเนี่ยพระแม่สรสติก็ไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้ Because she gets her power from him. เพราะว่านางบอกว่าพลังที่นางได้มาเนี่ยก็มาพระผู้เป็นเจ้า This is Sridhar. Jaya Jaya Mahaprabhu Jaya Vishwambara. Jaya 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 Navadvipa Purandara. All glories to Mahaprabhu, all glories to Vishwambar, all glories to the Lord of Navadvip. ท่านก็กล่าวว่าขอความเจริญรุ่งเรืองจงมีแด่มหาประภูแล้วก็จงมีแด่วิชัมเบิร์แล้วก็จงมีแด่พระผู้เป็นเจ้าของนาวดวีป Jaya Jaya Nanta Brahmananda Koti Nath. Jaya Jaya Sachi Puna Punyavati Garbhajata. All glories to the Lord of innumerable universes. All glories to him who was born from the womb of the pious Mother Sachi. ขอความเจริญรุ่งเรืองจงมีแด่ผู้รู้ทั้งจักรวาลแล้วก็ผู้ที่เกิดในครรภ์ของคุณแม่สัจจิ Jaya Jaya Veda Gopya Jaya Dvija Raja Yuge Yuge Dharma Pila Kari Nana Saja. All glories to the Lord who is unknown to the Vedas. All glories to the best of the Brahmanas. You assume various forms in every age to protect religious principles. ขอความเจริญรุ่งเรืองจงมีแด่พระผู้เป็นเจ้าผู้ที่ไม่รู้โดยพระเวทแล้วขอความเจริญรุ่งเรืองจงผู้ที่ถือว่าเป็นบราหมณัสที่ดีที่สุดแล้วก็ผู้ที่สอนเกี่ยวกับหลักธรรมในทุกๆยุค So it's explained it. Lord Chaitanya can't be known by the Vedas because he's transcendental. The Vedas only describe the material world. ตรงนี้เนี่ยเราจะบอกว่าพระองค์เนี่ยผู้ที่ไม่รู้โดยพระเวททำไมถึงกล่าวเช่นนี้เพราะว่าในพระเวทเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับปรากฏการณ์จักรวาลนี้เท่านั้น Guda Rupe Sambaila Nagare Nagare Vina Tumi Janaili Ke Janite Pure. You wandered throughout the city, unknown to all. Who can know you unless you reveal yourself? บอกว่าพระองค์เนี่ยทำให้ทั้งเมืองเนี่ยเกิดความสงสัยแล้วก็ทำให้ไม่มีใครเนี่ยสามารถรู้พระองค์ได้นอกจากคนที่พระองค์เนี่ยจะทรงปรากฏเพื่อให้เขารู้พระองค์ Tumi Dharma, Tumi Karma, Tumi Bhakti Jnana, Tumi Shastra, Tumi Veda, Tumi Sarva Jnana. You are Dharma, you are Karma, you are Bhakti, and you are Jnana. บอกว่า
พระองค์ทรงเป็น Dharma พระองค์ทรงเป็น Karma พระองค์ทรงเป็น Bhakti และพระองค์ทรงเป็น Jnana You are the Vedas, you are the scriptures, and you are the object of all meditation. พระองค์ทรงเป็นพระเวทพระองค์ทรงเป็น Vedas และพระองค์เนี่ยทรงเป็นจุดมุ่งหมายของการทำสมาธิ Tumi Siddhi, Tumi Riddhi, Tumi Bhaga Yuga, Tumi Shraddha, Tumi Daya, Tumi Moha Loba. You are the mystic perfections, you are prosperity, you are enjoyment, you are yoga, you are faith, you are compassion, you are illusion and greed. Everything. เพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดแล้วก็ทรงเป็นผู้ที่ให้ความปกป้องคุ้มครองแล้วก็ทรงเป็นโยกะเนี่ยแล้วก็พระองค์ทรงเป็นความศรัทธาพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีพระเมตตาแล้วก็ Tumi Indra, Tumi Chandra, Tumi Agni, Jala, Tumi Surya, Tumi Surya, Tumi Vayu, Tumi Dana Bala. You are Indra, you are Chandra, you are Agni and Varuna. You are Surya, you are Vayu, you are wealth and strength. เธอเป็นพระองค์ทรงเป็นอินทราพระองค์ทรงเป็นจันทราพระองค์ทรงเป็นอักนีทรงเป็นวารุณะพระองค์ทรงเป็นสุริยะพระองค์ทรงเป็นวารุพระองค์ทรงเป็นสมบัติแล้วก็ความแข็งแกร่ง Tumi Bhakti, Tumi Mukti, Tumi Aja, Baba, Tumi Va Haibe Kena Tomarai Ye Saba. You are devotional service, you are liberation, you are Brahma and Shiva, but why consider you to be them? They are all subordinate to you. เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นการริตนเสียสละรับใช้พระองค์ทรงเป็นความหลุดพ้นพระองค์ทรงเป็นบรหมาพระองค์ทรงเป็นศิวะพระศิวะแล้วก็ทำไมเราถึงจะบอกว่าพวกเขาเป็นพระองค์ Purve Mora Stane Tumi Apane Haila Tora Ganga Deko Mora Charana Salila. Previously, you personally told me the water of your Ganges has emanated from my feet. แล้วก็ในอดีตเนี่ยพระองค์ท่านเคยบอกข้าว่าแม่น้ำคงคาเนี่ยแหล่งกำเนิดของแม่น้ำคงคามาจากพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ So that because he always worshipped the Ganga, and then when Nimai was young and he was arguing with him about the price of vegetables and everything, he was saying, and Nimai said, you know, I am the father of the Ganga. Why just worship me? And he thought, what a puffed up boy this is, you know. ตอนแรกเนี่ยคือสาวกท่านนี้เนี่ยเขาจะทำการบูชาพระแม่คงคามาตั้งแต่แรกแต่ว่านิมายเนี่ยจะไปแล้วก็จะบอกว่าทำไมเธอจะบูชาพระแม่คงคาเนี่ยเธอบูชาฉันสิเพราะพระแม่คงคาเนี่ยมีแหล่งกำเนิดมาจากฉันแต่ว่าท่านจะคิดว่าโอ้ทำไมเด็กคนนี้มีความโอหังมากขนาดนี้ But now he's realizing who Lord Chaitanya is. แต่ว่าตอนนี้เนี่ยท่านเกิดความรู้แจ้งแล้วว่าพระองค์เจ้าเจตญาเนี่ยทรงเป็นใคร And then in the purport, it's mentioned, just check a few slokas. So this is one of them. This is first canto, chapter 18, text 21. อันนี้ได้บอกไว้ใน
บทที่18สรุปที่21 Canto ภาคภาคหนึ่ง And Canto thing. Who can be worthy of the name of the Supreme Lord? บอกว่าใครเนี่ยใครจะสามารถร่ำรวยหรือมั่งคั่งไปกว่าพระนามของพระผู้เป็นเจ้า Except Krishna, the personality. ยกเว้นคริชนา Brahma collected water coming from the nails of his feet to give to Lord Shiva, to welcome Lord Shiva. So that's when Vamandev punctured the universe, so that water came over the feet of the Lord. เป็นหยดน้ำที่มาจากพระบาทของวามานเดช And now that water is purifying the whole universe, including Lord Shiva. แล้วน้ำที่มาจากที่นั่นเนี่ยก็คือทำให้ทั้งโลกเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นรวมถึงพระศิวะด้วย And it's Ganga water. นั่นหมายความถึงแม่น้ำคงคา Then there's another one. Let's see. 1928. Sukuvacha. When the Supreme Personality had spoken to Bali, Bali said, take whatever you like. ตอนที่บุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าคุยกับบาลีมาราชเนี่ยแต่บาลีมาราชจะบอกว่าเธอเอาอะไรก็ได้ที่เธอชอบที่เธออยากได้ขออะไรก็ได้ Okay, so that's Vamandev is the one who punctured the universe. Okay. วามานเดช Yet neither did my sinful heart recognize you, nor did I understand the glories of your invaluable lotus feet. บอกว่าไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าเนี่ยจะจำพระองค์ได้ หรือว่ารู้ถึงความยิ่งใหญ่ของพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ It was you that made the town of Gokula glorious, and now you've appeared as the king of Navadvip. ก็คือท่านเองที่ทำให้สถานที่ที่ชื่อว่าโกกูลเนี่ยเป็นที่รู้จักกันมากแล้วก็ตอนนี้เนี่ยท่านได้มาปรากฏที่นาวดวีป You conceal devotional service within your body, but now you have manifested that devotional service in Navadvip. บอกว่าท่านเนี่ยมีความรู้ตนเสียสละรับใช้เนี่ยอยู่ในตัวท่านและท่านก็สามารถปรากฏอันนี้เนี่ยให้กับผู้อื่นแพร่ให้ทุกคนที่นาวดี It was through devotional service that Bhishma conquered you on the battlefield, and it was through devotional service that Yashoda bound you. แล้วก็บอกว่าการรู้ตนเสียสละรับใช้เนี่ยที่ได้แสดงโดยท่านบีชมา It was through devotional service that Satyabhama sold you. Being controlled by devotional service, you carried a cowherd damsel of Braj on your shoulders. ก็เหมือนที่สัตยบามาเนี่ยแสดงให้ท่านเห็น You who are carried in the minds of the inhabitants of innumerable universes, personally carried the cowherd boy Sridhama.
บอกว่าเอ่อท่านเนี่ยบอกว่าท่านเนี่ยได้ถือสรีดาไว้ So Krishna is friends. They would play these games, and then whoever lost, they would have to carry the winners on their back home. มันเป็นเกมที่ถ้าเกิดว่าใครแพ้เนี่ย คนนั้นเนี่ยจะต้องให้คนหนึ่งเนี่ยขี่คอแล้วก็เอ่อพาไปถึงบ้าน Bhakti lagi sarvastane parabhava pana jiniya vedao tume bhakti lukaya. You are always conquered by devotional service. You therefore hid devotional service and wander around like a conqueror. แล้วว่าพระองค์เนี่ยทรงถูกควบคุมด้วยการวิจารณ์เสียสละรับใช้ แล้วพระองค์เนี่ยก็ถูกควบคุมโดย Braj ที่ช่วยดูหัวไหล่ของเรา This characteristic, okay. Did you finish? Yes This characteristic of yours is now shattered and inactive. Just see, the entire world hankers for your devotional service. การปรากฏการณ์นี้ของพระองค์เนี่ยทำให้ทั้งโลกเนี่ยอึ้งกับการปรากฏในครั้งนี้ของพระองค์ At that time, you were defeated by only 2 or 4 persons, but now you will be bound by one and all. ตอนนั้นเนี่ยท่านเนี่ยได้ถูกควบคุมโดยแค่2-3 คน แต่ตอนนี้เนี่ยท่านจะถูกควบคุมโดย So he's saying at the time of Krishna, there was not so many really pure devotees, but now Lord Chaitanya's movement is going to attract many. ตอนนั้นเนี่ยแค่ 2-3 คน แต่ท่านบอกว่าแต่ตอนนี้เนี่ยจะมากันเยอะมาก เพราะว่าขบวนการของพระเจ้าเจตเนี่ยเนี่ยจะมีชาวผู้บริสุทธิ์เนี่ยมาร่วมด้วยเยอะ After hearing Sridhar's transcendental prayers, all the exalted Vaishnavas were struck with wonder. หลังจากที่ได้ยินคำปรารถนาของสรีดาแล้วเนี่ยสาวทุกคนก็รู้สึกมีความปลื้มปิติสุขมาก The Lord said, "O Sridhar, choose and ask for a benediction. Today I will give you the 8 mystic perfections." พระเจ้าเจตเนี่ยก็ตอบว่าโอ้สรีดาสเธอเลือกแล้วก็ขอพรจากฉันแล้ววันนี้ฉันจะให้8 ระดับแห่งความสมบูรณ์กับเธอ Okay, so again, it's like Narayan offering Dhruva Maharaj, and Sridhar said, "Will you again deceive me? Stay peaceful, for this will not be possible again." And the Lord replied, "Seeing me cannot be fruitless. You must take some
เขาบอกว่าเขาบอกว่าการที่ได้เห็นพระองค์เนี่ย มันทำให้ได้รับความพึงพอใจมากแล้ว Vishwambara replied repeatedly, ask, and Sridhar said, then give me this benediction. Yes, แล้วพระองค์ก็ทรงตื่นแล้วก็บอกว่าเธอขอมาสิ Let that Brahman who forcibly took away my banana leaves be my Lord birth after births. แล้วท่านก็บอกว่า ขอให้พราหมณ์น้อยที่ชอบมาขโมย เอาใบกล้วยของฉันไปใบตองไปเนี่ย ให้เขาเนี่ย เป็นพระเจ้าของข้าชาติแล้วชาติเล่า Hare Krishna Maharaj มาราชแบบเมื่อคืนไม่ได้นอนดีๆ เมื่อกี้เห็นคุยกับสาวกอยู่แล้วบอกแม่แบบ Let me always engage in the service of the lotus feet of that Brahman who constantly quarreled with me. So that's a long story. When Lord Chaitanya was a child, every day he would come and harass Sridhar. แล้วท่านก็บอกถึงเรื่องราวของตอนที่พระองค์เจ้าใจตanyaจะทรงเป็นพราหมณ์น้อยเนี่ยแล้วก็จะไปเอาใบตองจากท่านสรีดานี้มา While speaking in this way, Sridhar's love for the Lord increased, and he began crying loudly with his arms raised. หลังจากที่ได้กล่าวเช่นนี้เนี่ย ความรักที่สรีดามีให้กับพระองค์เจ้าเจตanyaมันก็เพิ่มพูนขึ้น และท่านก็ได้ยกมือขึ้นแล้วก็ตะโกนดังๆออกไป Maharaj On seeing Sridhar cry, all the Vaishnavas became overwhelmed and also cried. หลังจากที่ได้เห็นสรีวาสท่านร้องไห้แล้วเนี่ยสาวกท่านอื่นๆเนี่ยก็ร้องไห้ตามไปด้วย So the Lord's really, he's testing Sridhar, but he's also showing the rest of the devotees how advanced Sridhar is. ท่านเหมือนกับท่านทดสอบสรีดาอยู่ แต่ในขณะเดียวกันท่านก็กำลังจะโชว์ให้สาวกท่านอื่นเห็นว่าสรีดาเนี่ยเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่ขนาดไหน He smiled and said, listen, Sridhar, I want to make you king of the great kingdom. และท่านก็ยิ้มแล้วก็ทรงตรัสว่า
ฟังฉันสิสรีดาฉันเนี่ยอยากจะให้เธอเนี่ยเป็นกษัตริย์ของราชวังอันใหญ่ Sridhar replied, I don't want anything. สรี Pleasant. ดาตอบว่าอืม He said, I don't want anything. Make some arrangement that I may chant your names. That's all he's asking. แล้วสรีดาก็ตอบว่าข้าพเจ้าเนี่ยไม่ต้องการอะไรเลยข้าพเจ้าอยากจะแค่ต้องการให้พระองค์ทรงจัดเตรียมให้ข้าพเจ้าเนี่ยมีโอกาสในการสวดภาวนาชื่อของพระองค์ The Lord said, Sridhar, you are my servant. That is why you're able to see my opulences. แต่ว่าสรีดาเธอเนี่ยเป็นผู้รับใช้ของข้าเพราะฉะนั้นเจ้าถึงได้เห็นความยิ่งใหญ่ของข้า That is why your mind does not deviate from me. Thus, I'm giving you devotional service that is confidential, even in the Vedas. ว่าจิตใจของเธอเนี่ยไม่ลังเลไม่ห่างเหไปจากข้าเลย ก็เลยทำให้ข้าเนี่ยได้ให้การไว้ต้นเสียสารับใช้กับเธอซึ่งเป็นสิ่งที่ลับแม้แต่ในพระเวท The phrase Veda Gopya Bhakti Yoga is explained as follows. To suit their own sense gratification, materialists who are proud of their mundane knowledge explain the Veda mantras through Agya Rodi, the conventional meaning of words according to unenlightened persons. บอกว่าในเวดาโกปิยบัคตโยกะในนี้เนี่ยได้อธิบายไว้ว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาเนี่ยจะนักวัตถุนิยมเนี่ยคือเขาจะมีความยิ่งยโสกับความรู้ที่เขามีจากพระเวทที่เขาจะสามารถอธิบายถึงความหมายของคำต่างๆได้ Having taken shelter of Vidbud Ruddy, the conventional meaning, only those who are very fortunate can realize through their study of the Vedas that the Supreme Lord is Hari. คำว่าระดีเนี่ยหมายความว่าพวกที่เป็นผู้โชคดีมากๆถึงจะสามารถเข้าใจสาระสำคัญของพระเวทได้ Skipping a little. Ordinary foolish people see only the principles of karma kanda in the Vedic literature. บอกว่าบุคคลผู้โง่เขลาเท่านั้นที่จะสามารถเห็นถึงส่วนของคาร์มคันดาจากพระเวทได้ Others deny variegatedness. So they don't either. จะมีบางคนที่เขาจะหลีกเลี่ยงตรงนี้ไป The personified Vedas awaken devotional service in the hearts of those who are favored by the Lord. บอกว่าจุดมุ่งหมายของเขาจุดมุ่งหมายก็คือการที่ได้บูชาพระผู้เป็นเจ้า Uttishtata jagrata prapya varan nibadata. Wake up, get up. Understand the great benediction you have in this human form of life. Now realize it and get free from the clutches of the material modes of nature. บอกว่าตื่นเถิดโปรดเข้าใจเถิดว่ามันเป็นพรอันประเสริฐที่เธอเนี่ยได้รับร่างมนุษย์มา ก็ตอนนี้ควรที่จะใช้มันไปในการที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นอิสระจากการพันธนาการโดยธรรมชาติวัตถุ Okay, there's a verse. It says refers to the verse in the Bhagavatam, 2nd chapter, 2nd canto, text 34.
อันนี้ก็มีคำมาจากสิมัปบาวตัมเลย2.2.34 The great personality Brahma, with great attention and concentration of the mind, studied the Vedas 3 times. แล้วก็พูดถึงบรหมานะคะว่าพวกท่านเนี่ยเป็นยิ่งเป็นสาวกยิ่งใหญ่มากคือเรียนรู้พระเวทมา3 ครั้ง And after scrutinizingly examining him, he ascertained that attraction for the Supreme Personality of Godhead, Sri Krishna, is the highest perfection of religion. และหลังจากที่ท่านเนี่ยได้ศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยท่านก็มีบทสรุปมาให้เราว่าคริชนาเนี่ยพระองค์ทรงเป็นความสมบูรณ์สูงสุดแห่งศาสนาความสมบูรณ์ So other people, nobody can study all the Vedas even once, but Lord Brahma was able to study all the Vedas. ดังบางคนอาจจะศึกษาพระเวทเล่ม 1พระเวท2 เล่มแต่ไม่มีใครเทียบกับพระพรหมได้เพราะพระพรหมเนี่ยท่านศึกษาทุกเล่มและไม่ใช่รอบเดียว The Supreme Personality of Godhead, Lord Sri Krishna, is in every living being. And we'll go back to the บุคลิกภาพสูงสุดของพระเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงอยู่ในทุกดวงชีวิต back to Chaitanya Bahagavat 2:30. All the Vaishnavas said Jai Jai as they heard this benediction given to Sridhar. เราทุกคนเนี่ยวัชนะทุกคนก็พูดกันว่าเจยเจยหลังจากที่ได้ยินเกี่ยวกับพรที่ให้กับสรีดา He had no wealth, no followers, and no education. Who can recognize the servants of Lord Chaitanya? เขาไม่มีสมบัติไม่มีผู้ติดตามไม่มีการศึกษาใครจะสามารถรู้ถึงผู้รับใช้ของพระองค์เจ้าเจตัญญา It is impossible to identify the characteristics of a Vaishnava by material sense perception or external symptoms. มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะสามารถเข้าใจถึงสาวกหรือความมุทิตนที่สาวกผู้นั้นมีโดยการเห็นสิ่งภายนอกของเขา It is not that one who possesses more wealth is a superior Vaishnava. มันไม่ได้หมายความว่าบุคคลที่มีสมบัติมากกว่าเนี่ยเป็นสาวกที่อาวุโสมากกว่า It is not that one who gathers more followers is a superior Vaishnava. มันไม่ได้หมายความว่าคนที่สามารถรวมตัวคนได้เยอะเนี่ยคนนั้นจะเป็นสาวกผู้อาวุโส It is not that he who gets the more followers is a superior Vaishnava. หรือว่าใครที่มีคนติดตามเนี่ยเขาจะเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่ Not that one has more knowledge of the scriptures. หรือไม่ใช่บุคคลที่มีความรู้ทางพระเวทมาก The servants of Lord Chaitanya may not have much wealth, may not gather many followers, and may not have the academic qualification of being expert in argument and counter-argument. เพราะว่าสาวกของพระองค์เจ้าเจตญาเนี่ยอาจจะไม่มีสมบัติมากหรือไม่มีความรู้มากหรือไม่มีผู้ติดตามมากขนาดนั้น This is very important. Ordinary people have no qualification to understand why they are indifferent to such matters. The devotees consider the service of Lord Chaitanya superior to wealth, followers, and knowledge.
บุคคลธรรมดาเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจถึงคุณสมบัติตรงนี้ว่าทำไมมันถึงพิเศษ แต่สำหรับสาวกแล้วเนี่ย สิ่งที่มีค่ามากที่สุดสำหรับเขาไม่ใช่เงินทอง แต่เป็นการรับใช้ที่เขาทำให้กับพระองค์เจ้าใจแต่เนี้ยอันนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด Therefore, it is impossible for ordinary people to estimate their dignity, glories, and greatness. เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับคนทั่วไปที่จะเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ความเป็นบุคคลของสาวก What is the value of education, wealth, beauty, fame, and high birth? They only increase one's pride and bring about one's fall down. ว่าอะไรคือข้อดีของสมบัติความสวยแล้วก็ชื่อเสียง หรือว่าการเกิดในครอบครัวที่สูงส่งเพราะว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะทำให้บุคคลเนี่ยมีความยิ่งยโสแล้วก็ทำให้บุคคลนั้นเนี่ยตกต่ำ So like Kunti said, one who is chasing after wealth or good birth, or they can't chant with feeling. They're not wanting Krishna, they want Krishna's energy. ใครก็แล้วแต่ที่พยายามเลือกการเงินความสวยชื่อเสียงอะไรอันนั้นเนี่ยคือเขาเนี่ยไม่ต้องการกฤษณาเขาต้องการพลังงานของพระองค์ In millions of kalpas, Lord Brahma will never see that which Sridhar receives simply by selling bananas and banana stems. แต่ว่าถึงแม้เป็นล้านคาร์ปะเนี่ยพระพรหมเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นสรีดาร์เนี่ยเหมือนกับตอนที่เขาเนี่ยได้มีโอกาสในการขายใบตองให้กับบราหมณะ A Mahayuga consists of 4,220,000 years. 1,000 of such Mahayugas comprise one kalpa. Sridhar, who was born in a poor Brahmin family, merely traded in bananas and banana stems, received that which Lord Brahma, who's the controller of everything, couldn't get. เพราะว่ามหายุกะเนี่ยจะเท่ากับ4,320,000 ปีเท่ากับ1นะคะแต่ว่าประมาณ 1,000 ปีของมหายุกะเนี่ยจะเท่ากับ1กัลปะนะคะซึ่งสรีดาเนี่ยได้มีโอกาสในการเกิดเป็นพราหมณ์ที่จนแล้วก็ได้มีโอกาสในการขายใบตองแล้วก็ได้มีโอกาสในการเจอกับพระองค์เจ้าเจตเนีย One is full of false pride and envious of the goal of life falls down to an uncertain fear. ซึ่งโอกาสนี้เนี่ยแม้แต่พระพรหมก็ยังไม่ได้รับเลย ถึงแม้เขาจะดูเหมือนว่าเป็นผู้ควบคุมของทั้งหมดค่ะอันนี้เนี่ยบอกว่าบุคคลเนี่ยเมื่อมีสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยตกต่ำด้วยความอิจฉาริษยาที่เขามี One who is full of false pride and envious of the goal of life falls down to an uncertain future. แต่ว่าใครก็แล้วแต่ที่มีความอิจฉากับจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตเนี่ยเขาก็จะตกต่ำลง The only goal of life for every living entity is to serve the lotus feet of Lord Krishna. Those who have a strong desire for material enjoyment that is not related to Krishna come under the control of false pride and become envious of the devotional service. จุดมุ่งหมายสูงสุดของสิ่งมีชีวิต
ก็คือการที่เขาได้มีโอกาสในการรับใช้พระบาทรูปดอกบัวของกฤษณาบุคคลที่มีความต้องการตรงนี้อย่างแข็งแกร่งเขาจะไม่มีความต้องการในการที่จะสนองความสุขทางวัตถุโดยปราศจากกฤษณาแล้วก็จะเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างความสุขทางวัตถุเนี่ยมันมาภายใต้การควบคุมของกฤษณา Next verse. One who ridicules a poor, uneducated saintly person goes as a result of his actions to hell known as Kumbhipaka. บอกว่าบุคคลที่มีความหยิ่งยโสกับหรือว่าดูถูกคนจนหรือว่าคนที่ไม่มีการศึกษาหรือคนนักบุญที่ไม่มีการศึกษาเนี่ยบุคคลผู้นั้นเนี่ยจะต้องไปในนรกที่ชื่อว่ากุมภีภาก So be careful. Who has the ability to recognize a Vaishnava? Although a Vaishnava possesses all perfection, he appears to be afflicted. ใครมีความสามารถในการที่จะรู้ถึงไวชนวได้ถึงแม้ว่าไวชนวเนี่ยจะการปรากฏของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเลิศขนาดนั้น Vaishnava has all these perfections, but he doesn't care about them. So foolish people think that he's, doesn't have anything. ถึงแม้ว่ามีสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะไม่ได้ให้ความสนใจมากกับสิ่งเหล่านี้แต่สำหรับบุคคลโง่เขลาเนี่ยเขาจะถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขา The story of Sridhar, the banana seller, is proof of this, for he accepted only devotional service and rejected the 8 mystic perfections. เรื่องราวของสรีดาเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่สอนเรามากๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายของสาวกแล้วไม่ต้องการอะไรนอกจากการที่ตนเสียสละรับใช้ Mystic perfections and being a king and even being Lord Brahma, these are for people who don't understand the soul. แล้วก็การได้รับความสมบูรณ์ก็คือบางคนอาจจะบอกว่าการได้เป็นผู้ที่ได้ครองนู่นนั่นนี่มันเป็นอะไรที่ดีมาก Those who receive the opportunity to discuss the pastimes of Sridhar obtain the prime example of these topics. ใครก็แล้วแต่ที่ได้มีโอกาสในการได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสรีดาร์เนี่ยเขาจะได้รับความสุขทิพย์ Know for certain that whatever worldly desires is seen in a Vaishnava is actually, whatever worldly distress is seen in a Vaishnava is actually spiritual happiness. บอกว่าก็คือคนที่ผู้ที่สร้างโลกนี้มาสิ่งที่ท่านอยากจะเห็นก็คือความสุขของไวชนวะและความสุขของไวชนวะก็คือความสุขทิพย์นั่นเอง People blinded with pride over material enjoyment do not know anything. They cannot recognize a Vaishnava due to pride born of education and wealth. ผู้คนเนี่ยถูกปิดบังตาด้วยความหยิ่งยโสกับสิ่งที่เขาได้สิ่งที่เขามีทางวัตถุ
แล้วก็อย่างเช่นการศึกษาหรือว่าอะไรอย่างทำให้เขาคิดว่าเขาจะมีความสุขที่นี่ได้แล้วทำให้เขาเนี่ยไม่รู้ถึงไวชนาวะ So that's expanding on this. There's that famous prayer of Queen Kunti that, if you're mad after good birth and wealth and beauty and money, then you cannot, think of Krishna. You can't understand because you want Krishna's energy. เพราะว่าถ้าเราเนี่ยมัวแต่ตามหาหรืออยากได้แต่ความมั่งคั่งการศึกษาที่ดีความสวยงามของร่างกายถ้าเรามัวแต่วิ่งตามหาสิ่งเหล่านี้อยู่เนี่ยเราจะไม่ได้คริชนา Even after studying Srimad Bhagavatam, one's intelligence may be ruined, for anyone who blasphemes Nityananda is certainly vanquished. ถึงแม้บุคคลเนี่ยถึงแม้หลังจากที่เขาศึกษาบากวัตตัมก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าจิตใจของเขาเนี่ยยังถ้าเกิดเขาเนี่ยยังทำอาบัตินิตยานันดาประภูอยู่เนี่ยเขาก็จะไม่ได้รับประโยชน์ Even after studying Srimad Bhagavatam, one's intelligence may be ruined, for anyone who blasphemes Nityananda is vanquished. ถึงแม้หลังจากที่เขาศึกษาบอกว่าตามก็แล้วแต่ถ้าเกิดปัญญาของเขาเนี่ยยังปัญญาของเขาเนี่ยยังถูกทำลายแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยว่าหมิ่นพระองค์เจ้านิตยานันดาเหมือนกับว่าเขาไม่ได้รับประโยชน์ Rather than discuss Srimad Bhagavatam under the guidance of Brahma, Madhva, Gaudiya Vaishnavas, many people with the desire to increase their prestige by enhancing their knowledge, wealth, fame, beauty, and discuss Srimad Bhagavatam with mad persons and cultivate enmity for devotional service. จากการได้ศึกษาบอกว่าตามเนี่ยผู้คนมีความที่เขาเนี่ยอยากจะพัฒนาในด้านของความรู้เงินทองความสวยชื่อเสียงแล้วก็ได้เกิดในสถานที่ได้เกิดในครอบครัวที่ดี Being bereft of the shelter of Nityananda Swarup, such persons lose the service of Lord Chaitanya and disrespect the Vaishnava Guru. แต่ถ้าเกิดเขาเนี่ยยังไม่มีความรู้ในส่วนที่และไม่มีความเข้าใจว่าจะต้องให้ความเคารพต่อพระองค์เจ้านิตยานันดาหรือว่าผู้ที่เป็นตัวแทนในพระวชนาวกูรู So even you can study Srimad Bhagavatam, but if you don't have guidance, then you can just become puffed up. ถึงแม้เราจะศึกษาเพราะว่าตามก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีผู้คอยชี้ทางหรือนำทางเราเนี่ยมันก็จะอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดความยิงยโสได้ And people become professional singers also, and they sing bhajan about Krishna, but they're just proud of their singing ability and they get a lot of money. So. ก็จะมีอีกในมุมมองหนึ่งก็คือผู้คนเนี่ยเขาตอนแรกเขาจะพยายามร้องบาจานก่อนพอเขาเริ่มร้องบาจานได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะเขาก็จะพยายามแบบว่าหาเงินแล้วเงินนั้นเขาจะเอาไปใช้สำหรับตัวเอง So in order to teach Srimad Bhagavatam, you have to be a student of Lord Chaitanya. That's basically what he's saying here. ก่อนที่จะเป็นนักเรียนของสรีมดบากวัตตัมเราจะต้องเป็นสาวกของพระองค์เจ้าเตญเสียก่อน But people will pretend and they'll recite Srimad Bhagavatam, they'll make disciples and do everything, but they're not trying to achieve Krishna or give Krishna. บางคนเนี่ยอาจจะสามารถท่องสรีมดบากวัตตัมได้เยอะๆแล้วก็มีคนฟังเขาอยู่แต่ว่าจุดมุ่งหมายของเขาเนี่ยควรที่จะเป็นไปว่าให้เขาเนี่ยสามารถให้กฤษณาได้เขาควรมีกฤษณาแล้วสามารถให้กฤษณา Anyone who hears the prayers of Sridhar and the benediction he received from the Lord
will obtain the wealth of prema, the love of God. ใครก็แล้วแต่ที่ได้ยินการถวายความเคารพของสรีดาเนี่ยจะได้รับพรที่ว่าเขาเนี่ยจะได้รับสมบัติแห่งความรักต่อกฤษณา So people do non-devotional activities and say they're following Lord Nityananda, but they're not. Okay, next, verse number 244. One who does not blaspheme the Vaishnavas attains Krishna by developing love and devotion at his lotus feet. บุคคลเนี่ยที่ไม่สบประมาทไวชนวะเขาจะได้รับกฤษณาแล้วเขาเนี่ยจะพัฒนาความรักแล้วก็อุทิศตนเสียสละต่อพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ Anyone who does not blaspheme, okay. There's no gain in the act of blasphemy. One simply incurs sin. Therefore, the most fortunate persons do not engage in blasphemy. เพราะว่ามันไม่มีเราจะไม่ได้อะไรจากการที่เราสบประมาทสาวกไม่ได้อะไรเลยนอกจากเพิ่มความบาปให้ตัวเองเท่านั้นเพราะฉะนั้นบุคคลผู้มีความโชคดีเนี่ยเขาจะไม่ไปส่งเสริมหรือว่าไม่มีส่วนร่วมต่อการสบประมาทสาวก Krishna will certainly deliver anyone who chants his names without offenses or blasphemy. บอกว่ากฤษณาเนี่ยพระองค์จะทรงให้ความหลุดพ้นเนี่ยกับบุคคลที่สวดชื่อของพระองค์โดยปราศจากอาบัติแล้วปราศจากการสบประมาท So if you chant without offense, then Lord Shri Krishna will quickly bless you. I offer my respectful obeisance to the feet of the Vaishnavas. May Shri Caitanya and Nityananda be my life and soul. เพราะว่าข้าพเจ้าขอยอมรับพระองค์เจ้าขอถวายความเคารพต่อพระบาทรูปดอกบัวของไวชนวทั้งหลายแล้วก็พระองค์เจ้าเจตญาและพระองค์เจ้านิตยานันดาผู้ที่เป็นชีวิตและวิญญาณของข้าพเจ้า Shri Krishna Chaitanya Nityananda Chanda Jana Vrindavan Dasa Tachupada Yuge Guna. Accepting Chaitanya Mahaprabhu and Lord Nityananda as my life and soul, I, Vrindavana, sing the glories of their lotus feet. ยอมรับพระองค์เจ้าเจตญาและพระองค์เจ้านิตยานันดามาเป็นชีวิตและวิญญาณของข้าพเจ้าวินดาวันดาสขอร้องสรรเสริญเกี่ยวกับพระบาทรูปดอกบัวของพระองค์ทั้งสอง Thus ends the English translation of the Gaudiya Bhashya commentary on Sri Chaitanya Bhagavat, Madhya chapter 9, the Lord's 21-hour ecstasy and descriptions of Sridhar and other devotees' characteristics. ขอจบการแปลภาษาอังกฤษจาก Gaudiya Bhashya แล้วก็จากหนังสือ Chaitanya Bhagavat
มัธยคันดาบทที่9ชื่อบทว่าพระองค์เจ้าเจตนพระองค์เจ้าเนี่ยเจตเนียเนี่ยสำหรับ21 ชั่วโมงเนี่ยทรงมีความปลื้มปิติสุขอันใหญ่หลวง แล้วก็ทรงพูดคุยกับท่านสรีดาแล้วก็สาวกคนอื่นแล้วก็บรรยายบุคลิกลักษณะของสาวก It's a good place to end. And the next chapter is the conclusion of this chapter. บทต่อไปนะคะบทที่10เนี่ยชื่อบทสรุปของบทนี้นะคะ Okay. Thank you very much. Thank you Maharaj Hare Krishna Harinam Sankirtan Ki Jai. Harinama Harir Nama Harinam Eva Kevalam. Kalona Steva Nasteva Nasteva Gatiranyata. Are you locked down there now? I'm personally I'm staying in quarantine, Maharaj, because my sister got COVID. But the current situation is not really locked down. It's normal. They are giving vaccine, but case is increasing. So I don't know. So is she very sick or just tested? Yeah, she is better. She is feeling okay. She's recovering. She's not really very sick. Huh? Good. Yes. So take a lot of vitamin C. Yes. I'll send you a list of things to take. Oh, thank you. Okay. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much. See you there. Good, big group. Wow. There's a lot of devotees there today. Madhava Priya is always there. And Bharata Kachap is there. Niprati Ram. Sumaduri, very good. Huawei is there. And Saki. And there were some others earlier also. Premnath Nitai. Jai. Okay, bye-bye. Hare Krishna. Ending. Hare Krishna. Gauranga, Nityananda, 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 Nityananda. So we're to stay free from offense, we worship Lord Chaitanya by doing Harinam Sankirtan.